Aram kitai muji Tuhan ngena lagu ukai enggau barang sengapa. Ukai enggau barang sengapa. Nuan mayar dosaku. Enggau darah kudus Nuan. Dituchi beresi. Ukai enggau emas perak. Nuan nebus dosaku. Oleh pengasih Nuan. Nuan ngelepaska ku. Udah mati lalu ninggalka chara hidupku ti lama. Semua nadai guna, nadai reti agi pengidupku. Ku mangaika ngagai jaku Nuan Tuhan. Awakka ku nyadi nitihka peneka Nuan. Ukai enggau emas perak. Nuan nebus dosaku. Oleh pengasih Nuan. Nuan ngelepaska ku. Udah mati lalu ninggalka chara hidupku ti lama. Semua nadai guna ti agi hidupku. Ku mangaika ngagai jaku Nuan Tuhan. Awakka ku nyadi nitihka peneka Nuan. Awakka ku nyadi nitihka peneka Nuan. Awakka ku nyadi nitihka peneka Nuan. Selamat pagi, selamat hari minggu. Begulai baru kitai sembahyang ke pagi tu begulai enggau Ministri Iban ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur. Lalu ke semua kitai ti enggau servis ke pagi tu besampi awakka kitai bela uhh diberi Tuhan berekat ti luar biasa nengah anak iya Yesus Kristus ya. Jadi ngelalu ke kita ari Gereja Mentakab Anglican Centre, ACA, Saint Mary, bala kitai ari Kemaman, bala kitai ari JB, Melaka, Port Dickson, Arau pia mega alumni kitai ti diau ba Sarawak maya ka diatu ya. Ngelalu ka kitai semua kitai datai dalam servis begulai enggau. Ministri Iban ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur. Kitai ngemunka servis kitai enggau sampi, aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega, terima kasih ke pemanah nuan. Sekali agi kami ulih begulai baru sehari tu. Tuhan enggau pangan diri taja pun ba Alam maya tang kami nemu kami dalam siti roh dah disatu enggau nuan. Nya alai Tuhan kami nyerahka semua servis kami ke pagi tu semina ba jari nuan siku aja. Dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Nyadi terindu dalam Yesus Kristus minggu tu minggu Triniti ti keempat kena ke 27 hari bulan 6, 2021. Lalu jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari 1 Peter 1 ayat 18 ngagai 19 ti munyi tu. Kita nemu kita ukai ditebus ngena utai ti nemu rusak baka perak tauka emas. Lebuh iya nebus kita ari jalai pengidup ti nadai guna ti diajar aki ini kita, tang ngena darah Kristus ti berega, baka darah anak domba ti nadai penimpang tauka petik. Aram kitai sama nyebut mulia. Mulia ka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamatka namek Iya dalam dunya. Tuhan, Apai Raja Serega, Yahweh ti Pemadu Bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih su Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Lalu aram kitai sama nyebut sampi ti detak ke minggu tu. Yahweh ti nyaga semua orang ti arapka Nuan. Enti enda ari saup nuan nadai utai tau kering. Nadai utai tau kudus. Tambahka pengasih nuan ba kami ngambika lebuh nuan nyadi raja enggau pengiring kami, kami ti idup di dunya sementara tu deka semampai ingatka utai ti meruan belama. Berika pinta tu, Apai kami ti di serega oleh Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kitai diau jenuh merenungka jaku Tuhan laban Tuhan deka bejaku enggau kitai ke pagi tu nengah ministri jaku Tuhan. Shalom menyadi dalam Kristus, bacha kitai pagi tu diambi ari Adat Lewi 11 ayat 41 ngagai 45. Kita enda tau makai jelu ti mit ti bejalai ba tanah, nemuka sida nya ngerayap tauka bejalai ngena kaki empat tauka mayuh kaki. Anang makai utai nya laban nya ngasuh kita enda tuchi. Aku tu Tuhan Yahweh kita, Lalu kita enda tau enda kudus, laban Aku kudus. Aku tu Tuhan ti mai kita pansut ari menua Ejip, ngambika Aku nyadi Yahweh kita. Kita enda tau enda kudus, laban Aku kudus. Tu jaku Tuhan. Bacha diambi ari Mazmur 69 ayat 1 ngagai 3, ayat 16 ngagai 18, ayat 30 ngagai 36. Selamatka aku, oh Yahweh, ai nyau naka rekung aku. Aku tenggelam ba tanah rebuh ti dalam, lalu nadai tanah ti kering, lalu aku nyau deka lemas laban gelumbang. Aku nyau lelak ngengau minta tulung, lalu batang rekung aku nyau pedis. Mata aku nyau pedis beperening ngiga tulung ari Nuan. Saut aku, O Tuhan, laban pengerindu Nuan endang meruan. Ulih pengasih Nuan, malik meh Nuan ngagai aku. Anang belalai ari nembiak Nuan, laban aku balat dituntung penusah. Saut meh aku diatu. Datai ngagai aku lalu selamatka aku. Selamatka aku ari bala munsuh aku. Aku deka bepantun muji Yahweh. Aku deka meri terima kasih ngagai Iya. Kena aku ke madahka pemesai kuasa Iya. Tu deka ngerinduka ati Tuhan lebih agi ari jelu sapi ti diberi nyadika piring, lebih agi ari sapi ti lelaki ti diberi nyadika piring. Lebuh orang ke kena tekan meda iya, sida deka gaga. Orang ke nyembah Yahweh deka diperansang. Tuhan mendingka orang ke suntuk lalu ingatka bala nembiak Iya di dalam rumah jil. Pujika Yahweh, O serega enggau dunya, tasik enggau semua utai ti idup dalam sida. Iya deka ngelepaska Jerusalem lalu nirika baru negeri di menua Judah. Bala nembiak Iya deka diau dia lalu bempu menua nya. Peturun bala nembiak Iya deka bempu benua nya nyadika pesaka sida lalu orang ke rinduka Iya deka diau dia. Muliaka Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha penyanggup baru diambi satu Peter bagi satu ayat 13 ngagai 25 disambung ngagai satu Peter bagi dua ayat satu ngagai 13. Dikangauka ngagai pengidup ti kudus. Nya alai, sediaka runding kita ngereja pengawa. Disiplin diri empu, panggaika semua pengadang kita ba pengasih ti deka dibai Jesus Kristus ngagai kita lebuh Iya dipandangka. Diau baka anak mit ke ngasi. Anang nurutka pengingin kita ti jai baka lebuh kita ke agi apin nemu Yahweh suba. Tang ngintu diri kudus dalam semua utai, laban Iya ke ngangauka kita kudus. Laban endang udah ditulis, Diau kudus, laban Aku kudus. Enti kita ngumbai Yahweh Apai ke deka ngakim semua mensia enda bepilih mata tang nitihka utai ti udah dikereja siku-siku mensia, diau nangika ba nangika Iya sekumbang kita ke diau nyadi orang kampar di dunya tu. Kita nemu kita ukai ditebus ngena utai ti nemu rusak baka pirak tauka emas lebuh Iya nebus kita ari jalai pengidup ti nadai guna ti diajar aki ini kita. Tang ngena darah Kristus ti berega baka darah anak domba ti nadai penimpang tauka petik. Iya endang udah dipilih Yahweh sebedau dunya digaga. Tang dipandangka ba pengujung dunya ke penguntung kita. Ulih iya, kita arapka Yahweh ke udah ngangkatka iya ari mati lalu udah meri iya mulia ngambika pengarap enggau pengadang kita dipanggaika ba Yahweh. Semangat kita diatu udah dituchi laban kita ngasika pemendar ngambika kita amat rinduka orang ke saum pengarap enggau kita sereta ngambika kita rinduka pangan diri enggau pengabis ati kita. Laban kita udah diadaka baru, ukai ari benih ti nemu burak tang ari benih ti enda nemu burak, ulih kuasa jaku Yahweh ti idup ti meruan belama iya. Laban semua mensia baka rumput, lalu semua mulia sida baka bungai rumput. Rumput layu lalu bungai gugur, tang jaku Tuhan meruan belama iya. Jaku nya meh berita manah ti udah dipadahka ngagai kita. Nya alai buai semua penyai, semua penipu, semua pemula, Semua ati ti kepapas, semua tebiat bejakuka orang baka anak mit ke baru ada seruran aus ke ai tusu roh ngambika ulih iya kita tau mansang dalam pengelepas kita. Enti kita amat udah ngasika pemadas Tuhan, tu jaku Tuhan. Shalom selamat pagi. Shalom dalam nama Jesus Kristus. Aku nabi bala. Ke nitih ka live streaming kitai pagi tu di tabur ka ari Gerija Saint Saint Mary Saint Mary's Cathedral di KL dia enggau bala bukai di menua Semenanjung din ke bisi enggau si ninga aku aku nabi kita mega. Aku mega ngena peluang tu mai tabi ari gerija kitai di Saint Helen Serian enggau bala bisi dia meri shalom meri tabi ngagai kita semua ke bisi ninga pagi tu. Pagi tu aku udah diberi oleh Bala John siti passage ari 1 Peter bagi 1 ayat 18 bagi 2 ayat 3. Nyadi ba 1 Peter tu, Peter nemu bala ke nitihka Jesus, bala Kristian maya nya, sida iya bisi struggle ku orang putih, sida iya bisi penanggul, bisi pemar dalam sida ti idup ngering ngetanka pengarap iya. Nyadi Peter nemu penanggul tu, nya kebuah iya nulis surat 1 Peter tu diberi ngagai sida ke bisi pemar dalam pengarap sida. Iya nulis ngagai bala orang Kristian ke napi mayuh enda penanggul, trials ku orang putih. Ti kitai meda ba 1 Peter bagi 1 ayat 6 bisi iya uhh iya nyeritaka nya. Nyadi ketegal sida tu taluk ketegal sida iya taat ke pengarap sida empu sida iya dituntung penusah. Nyadi ngena 1 Peter tu surat iya dalam 1 Peter iya nulis ngagai sida madah ka sapa sida iya sebedau sida iya nitihka Kristus sapa sida iya udah sida iya ngaku sereta nerima Kristus nyadi Tuhan enggau Penebus sida dalam pengidup sida iya. Nyadi aku belabuh enggau ayat 18 ke. Nyadi tu dibagi ku ngagai 5 iti point. Nyadi point keterubah Peter madahka rega kitai. Nyadi ku iya ba ayat 8 nya uhh nuan berega. Ko Peter. Poin ke nombor satu, Peter madah sida iya enggau madah ke kitai ke bisi ninga ditu enggau semua orang Kristian di serata dunya, kitai tu berega. Okay. Our preciousness, kitai berega. Enti kitai berundingka chara dunya value uhh siku-siku. Aku meda aku beratika dunya maya meda orang nya uhh rumah iya besai, rumah batu, banglo, okay meh iya nya uhh bisi rumah ke manah. Nyadi iya drive kereta ke mar, Mercedes, BMW uhh utai ke nya. Nyadi. Automatically mensia madah ke nya sida nya tinggi rega laban utai ke didrive sida dikena sida enggau rumah ke alai sida diau. uhh Bisi mega uhh dalam orang ke betanding majak gamal lebuh nya bulih nombor satu rega iya value iya makin tinggi. Nya chara dunya ngengkahka rega ba mensia. Munyi ko tuai rumah orang ba Sebangkoi, dunya majak canggah ke chara mensia ngengkahka rega, ngechap rega. Ba siku-siku nya munyi ku tadi ba rumah pemesai rumah ti rumah enda manah u nadai mung tu ti rumah pemalu taus magang aircon magang u makai apa tu mesin dalam tu meda kerita kitai mega ti orang nya drive Mercedes tauka nya BMW ku mih ngagai orang tu. Lalu pia mega jaku pasal duit. Mensia meda mau orang nya nyu simpan beratus ba saham enggau tabung ti bukai ku tu orang kaya besai pangkat ku kitai. Nya chara dunya ngangkahka rega ba siku-siku. Nyadi ayat 18 tadi. Dalam Bible English aku nya iya nya akan jaku redeem. Kitai Iban nya udah ditebus ukai. You were redeemed ku Peter. Ba kitai Iban udah ditebus Melayu udah ditebus udah ditebus. Deka jaku redeem tu diambi Peter ari uhh. Slang market. The term redeem tu diinjau kita ari slang market during the first century baka jaku redeem tu nebus. Nyadi idea idea redeem tu orang ke nebus nya penebus nya ngengkah value ba ulun nya tadi. The owner places. Value on the slaves. Baka cherita ti rambi 30 nya amat nipu ke dijual orang di market ke dibeli ti rambi nya. Ke nya nebus nya. Nyadi di idea iya orang empu nya penebus nya meri value reti nya ngagai orang nya. So Tuhan munyi Bup Kudus dalam 1 John 4:16, God is love. Okay. Iya nebus kitai laban pengerindu Iya. Jaku pasal love tu bisi human love enggau God's love. Nyadi human love tu iya object oriented. Object oriented. God's love tu subject oriented. Nama reti object oriented? Human love is object oriented. Object oriented tu baka tu. Aku ka ku tanya. Aku ngambi iya. Aku rindu utai nya, aku ngambi iya, aku meli iya. Okay. I see something, I like to get it for myself. Object human love tu discriminate orang. Human love tu mega enda enda kakau temporary. Baka kitai rindu ke orang ke rindu ke orang pagila laban iya nipu demi enggai enda iya. Pia mega enti baka orang meri present ngagai maya iya birthday. Malam iya kitai nerima iya gaga kitai. Nyadi pagila bisi sangkut meh ti nya labuh lalu pecah. Lalu nuan enggai meda iya agi. Enggai meda presence nya. Nya human love. Tapi tang God's love tu subject oriented. Nama reti nya? It is based on God. Based on Him, not on the object. Nya reti iya. Iya iya betul nya iya dikumbai orang indiscriminate. Nyadi pengerindu Tuhan tu eternal ya. Enda baka pengerindu kitai mensia malam tu sehari tu kitai rindu kitai nya ila laban deh pecah belah deh bingkuk kitai jadi enda rindu iya. Pengerindu Tuhan tu eternal because it is based on God's character. God is eternal. God is love. Okay, nyadi Tuhan nebus kitai nyadi nya berega nyadi ku iya ku Peter kita tu besai rega laban kita ditebus. Nyadi rega kitai value kitai mensia datai ari Value kitai rega kitai datai ari the fact that Tuhan Yahweh rindu ke kitai. Tuhan Yahweh the God of the universe rindu ke nya chara kitai bulih rega kitai value kitai. Enti kita bisi macha bup, aku macha bala saintis, ku sida iya, siti utai ti pemadu berega dalam dunya tu. Iya berega ari semua utai ke ditemu kitai. Iya ke berega nya kumbai orang anti-hydrogen. Aku enda nemu nama guna nya tapi ku saintis madah nya pemadu berega. Nyadi, aku madah kitai bala menyadi, laban Tuhan udah nebus kitai, kitai iya meri kitai rega, you were redeemed. Kitai udah ditebus, we are more precious than anti-hydrogen. Munyi ke kami luba tuding. Orang berega ukai ribu nya ratus. Nya chara kami lebat tu. Ma berega tu ukai ribu agi nya ratus. Besai agi ratus tu ari ribu. Nya kami lebat tu dia. You are more precious, more expensive than anti-hydrogen. Nya kesatu ku kita. Iya nya meransang bala di. Di Kristian dia, iya madah kita pemelu berega. Kedua, iya ngenang pasal pengidup sida ba suba ke nadai tuju. Dia predicament. Chara idup yang sia-sia ko Bible bahasa. Kedua, chara idup ke nadai tuju. Iya ngenang sida nya lebuh sida bedau sida nemu Kristus, pengidup sida nadai tuju. Okay. Nadai no no endless ku jaku jaku putih. Endless. Wrong direction nya ba 18 tadi. Jadi dua iti chara kita ngagai Tuhan. Kesatu nya human achievement, kedua God's kedua divine accomplishment. Nyadi human achievement tu ketu kitai datai ngagai Tuhan ngena tradisi kitai, okay. Kitai datai ngagai Tuhan ngena sincerity kitai. Oh betul betul laban aku tu sincere, aku tu amat amat enggau Tuhan. Nyadi betul betul laban aku gawa Tuhan. Iya enda enda nya. Meh kemaya diatu pengawa ke munuh orang baka jihad tu. Jadi jihad tu nuan munuh orang nuan bulih prize. Okay. Nya kumbai orang sincerity. Paul suba very sincere as dalam pengarap iya tapi Tuhan Jesus enda enda chun nya. Okay. Nya chara ke ubah mensia datai ngena human achievement. Tapi ku Tuhan bukai. Chara kitai datai ngagai Tuhan iya nya by divine accomplishment. Ba kayu regang bisi dikumbai orang divine exchange. Tuhan Jesus diregang ari Musa awakka kitai bulih hidup ti meruan. Ukai ketegal kitai nitihka tradisyen tu ka ngereja tradisyen nya enda baka nya. Kitai bulih keselamatan ti ku baru tu laban utai ke udah dikereja Tuhan Jesus ba Kalvari Golgotha. Divine accomplishment. Nyadi ba kayu regang iya ke dikumbai orang divine exchange. Tuhan Jesus dihukum, Tuhan Jesus kena perinsa, Tuhan Jesus semua kutuk, semua sumpah kitai dengkah Tuhan Yahweh ba Tuhan Jesus. Pemesai utai ke dema Tuhan Jesus ke regang. Nya kebuah. Laban sumpah pugu sial kitai dosa kitai kelalu jai datai ke Tuhan Yahweh maliah ke bukai, turn away his face from him. Nya kebuah iya, the only time iya ngangau Tuhan my God, Eloi Eloi lama sabachthani, my God, my God, why thou hast forsaken me. That is the only time iya ngangau Tuhan nya my God. That is the time when he was rejected. Jesus was rejected so that now you and I will not never be rejected. Jadi nya cara kitai datai ke Tuhan by divine accomplishment. Tu cara kitai datai ke Tuhan, not what you do, but what he has done. Not what you earn, but what you receive. Kita nerima. Pengidup ti meruan tu utai ti diterima kitai ari Jesus. Nya kedua. Kesatu tadi, ko Peter, kita tu serega laban kena ditebus iya. Kedua, pengidup kita suba nadai tuju sebedau penemu Tuhan. Ketiga, ba ayat 19, Jesus bisi jaku pasal rega kitai. Rega kitai. Your price. Ba ayat 19, keni chara Tuhan mayar kitai? Nama rega kitai? Rega kitai, ku jaku English ba ayat 19 tadi, the precious blood of Christ. Jaku Melayu, darah Kristus yang mahal. Jaku Iban, darah Kristus ti berega. Nya price tag ke sanggup dibayar Tuhan kitai. Darah Iya. You and I cost everything. We cost the blood of the Son of God Himself. Nyadi ketika tu, iya sanggup mayar kitai, iya sanggup nujah semua tu, munyi belagu tu, nujah jangah tu, sanggup iya enda mantu ngapa. Nyadi pemedis Jesus sebeda kita ba bisi filem The Passion of the Christ nya, bala agi ari nya nya nadai. Iya ke bendar, okay, ke Jesus enda kita pakai organ nya, gambar batu tuai gantung dia, dia baru ngena towel private part dia. Iya ke bendar nadai kain nya, nadai towel dia. The real life telanjai, naked. Okay. Nyadi diatu enggai orang enda nya beri towel siti. Iya ke bendar, he was put to shame so that you and I will have have the boldness to come to ngagai Tuhan Yahweh. Okay, nya kebuah bonus aku sanggup meda laban Jesus totally naked. Okay, enda enda baru enda tawel real life. Okay, iya sanggup ngereja nujah nya laban iya rindu kitai. Aku ingat di Israel suba ba kami kin kami ngagai tempat Jesus ke di Diadili nya kakas Chris. Jadi ko bala roh putih ti mai mai nya iya pandai landik jaku Indo. Pak kata ko iya di sini bukan bukan gini pak dulu nya ada sumur di bawah. Ba dia ada air pak sebab kalau Yesus mau duduk enda bisa pak sebab ada air ko iya. Bisi ai. Sepasal Jesus engkah ke lubang ke bediri semalam malam bediri. Enti iya duduk ai deh perut. Udah nya iya dibai ngagai Pilate. Udah nya bai bai Herod. Digelili bai bai Pilate baru. Pemedis iya. Udah nya ari ari pun tadi nya ari iya dijual Judas ari Rome nya dijual Presiden dijual Judas diadili nya datai ke iya diasuh orang ngesan taga iya sungkut tiga kali. Mujur Joseph Arimathea bisi nulung iya. Nyadi nama kebuah darah Jesus tu berega? Kena kebuah berega. Nama kebuah darah Jesus berega? Uji kita berunding. Nama kebuah berega? Kebuah darah Jesus berega, kita tu nadai berega. Kebuah darah Jesus berega because Jesus is the only person that never sin. Jesus iya nya siku-siku mensia ke nadai kala bedosa. Nya kebuah darah iya berega. Di bup-bup Nyanggut Lama kitai meda anak anak domba, lamb, lamb of God. Kena dibegayang kena nyadika piring lamb of God ba mungkal kehidupan. Siku kambin siku mensia. Udah nya ba Passover siku kambin ka siku family. Udah nya ba ada Lewi siku kambin ke siku nation. Ba Minggu Baru siku orang. John madah, Behold the Lamb of God. Nyadi tiap-tiap okay tiap-tiap pukul tiga lemai chun pukul tiga kambin ba temple lamb nya digayah. Digayah nya lamb genselan kambin nya digayah. Exactly pukul tiga lemai Jesus mati. He is the Lamb of God. So nya gambar darah darah Jesus Kristus. Nya ku Matthew. Kuma empat, nuan endang udah ditaga ari pun iya. Ku jaku English predestination. Nyadi nuan ukai afterthought, okay? Nuan ukai accident. Nuan ukai eh nama nya mensia ke enggau ukai nya. You were in his plan from the beginning of the world. Ukai accident kita. You you and I were not afterthought. You accident eh nama tu mensia nya lah. Kitai endang udah ditaga predestination, preordained. Kitai udah ba plan Tuhan ari dalam plan Iya. Nyadi kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Okay, jaku terima kasih nya respon kitai ke Tuhan udah ari pun udah ngelala kitai udah nemu kitai. Iya nemu kitai. Meri terima kasih nya. Kami minta manah tu nya jaku terima kasih. Uhh nama nama enti orang meri utai gila ati. Nadai jaku terima kasih kami. Mati orang meri utai gila ati. Orang manah meri utai padah gila ati. Tapi idea iya bisi. Amat amat kami nyebut gila ati. Nya idea iya terima kasih nya. Kitai pasut patut meri terima kasih ngagai Tuhan laban kitai tu ukai accident. Kitai tu dalam plan iya ari pun. Nya keempat. Kelima nama bagi kitai our part. Okay. Dalam semua tu kita nama bagi kita. What is our part in it? Our part is to believe. Jadi bagian kita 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 arap. Okay. Okay, arap ke condition, okay, arap ke sincerity kita, arap bendar ke Tuhan Jesus, arap ke Tuhan Yahweh. Ayat 21. Your part is to believe. You cannot buy it, you cannot work for it, but you can believe it. Come as you are. Okay. Mai orang datai madah aku tu ka manah diri baru ka ngagai Tuhan nginsul diri ngagai diri manah dulu nguji diri baru baru datai enda baka nya. Kita meda orang ke berikan ikan ke tangkap sida iya dini nya tuchi dulu udah sida nangkap baru iya nyuchi ikan nya. Baka nya mega Tuhan. Iya nangkap dulu nya iya nyuchi kitai belubah-lubah datai ke kitai baka baka Kristus anak iya. Okay. Kitai mesti arap. Our part is to believe, arap ka pemati iya, arap ka pengangkat iya, arap ka penatai iya baru. Nya part kitai. Nyadi sebedau aku nutup tu aku deka besampi enda lama nyangka ngena peluang tu aku ulih besampi ke bala engka nya bisi agi kakang kini enda tentu ngasai ka pemedis dalam ngarap ka orang ke. Laki-laki ke ditulis pasal tu, aku deka kita nulung kita dalam sampi. Nya alai enti kita bisi ninga aku sida berada tu, angkatka jari kita awakka Tuhan meda meda ati kita. Tuhan Yahweh, aku meri puji enggau terima kasih ke jaku ke udah ditabur aku. Aku besampi Tuhan Yahweh, awakka iya labuh terengkah ba tanah ke kala lalu nyadi pengarap ke besai. Aku besampi ke bala ke bisi ninga aku ditu Tuhan, nyangka sida bisi ngasaika pemar penanggul dalam pengarap sida iya laban sida faithful laban sida taluk ke Nuan. Aku besampi. Sama peransang baka Peter ke meransang sida nya, awak sida teransang laban sida iya berega, sida udah ditebus Nuan, lalu sida iya udah ditebus ba darah Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Yahweh, terima kasih Tuhan Jesus, terima kasih sadar sampi ku pagi tu, aku minta nya naya dalam nama Jesus Kristus, Tuhan enggau Penebus kami. Amen. Terima kasih Tuhan berkat. Aram kitai sama nyebut batang pengarap. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti madu bekuasa ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Tuhan, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai, ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria dara tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti. Pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Besampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke pemanah Tuhan ba kitai. Tuhan ti Penuh Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan besemaya deka ninga ke sampi kami. Diminta dalam pengarap. Terima kasih Tuhan ke jaku kunsi ti dibai Reverend Trevor Tinda ari jaku lalau nya ngingat ke kitai tu chukup berega di mata Yahweh. Ngembuan bisi tuju dalam pengidup kitai ari ketegal pengawa Jesus Kristus ti mati ngarika kitai ba kayu regang. Lalu ulih ketegal nya mega darah Jesus Kristus ti berega ulih perindu Yahweh ke kitai. Lalu kitai diatu mega udah ditaga jari pun kelia. Ke pelin Tuhan ti udah milih kitai nyadika nembiak Iya. Lalu kitai besampi awakka jaku kunsi nya tadi nyadika berekat sereta peransang ke semua kitai. Ulih pengasih Nuan, dinga ke sembahyang kami. Keringka Bishop kami, Reverend Doktor Stephen Abarau ba Diosis ba Semenanjung Malaysia, Bishop Donald Jude ba Diosis ba Kuching, Archbishop of South East Asia, Right Reverend Melter Tais sereta ba Diosis ba Sabah, sereta mega ke eklisia nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandangka mulia nuan ba sebelah dunya. Kitai besampi ke Reverend Andrew Chia ti nyadi Dean ba Gerija Saint Mary. Ketuai Gerija Iban Saint Mary, Reverend John Layang sebilik, Reverend Iben Narang sebilik ti nyadi penyanding penemu Ministri Iban ba Saint Mary. Ke nyadika Apai rohani kami, diulu nuan enggau penemu sereta pengering dalam seduai ti megai sereta ngintu raban eklisia ba Saint Mary ACAC enggau ba MAC. Besampi ke bala leaders-leaders raban Opcom, pengajar sekula minggu, bala musician, ministri, nembiak rebak baru ke nera gerempung indu, gerempung lelaki ke nyadi tulang belakang ke pemansang gerija kami, seruran gagit ati sereta ngereja perintah nuan. Kitai mega besampi ke Iban Board ti diulu chairman kitai Reverend John Layang sereta mega lalu kitai mega besampi ngagai Reverend Christopher Deli, Reverend Dodeng, Reverend Ben Ami, Reverend Karma sereta Deaconess Lily Mayar. Awakka Tuhan meri semua sida tu pengeliat ati ngereja pengawa Tuhan ba menua Malaya ditu. Besampi ke raban gerija Iban Saint Mary sereta SCSC, Tuhan kitai mega minta Tuhan terus ngintu kaul pangan diri kami dalam timpuh pandemik tu. Ngambika kami terus rindu ke pangan diri sereta rindu deka begulai enggau pangan diri ba rumah nuan. Besampi ke Mentakab Anglican Centre ti diulu ke Brother Mensur Tamin awakka raban bala ti diau ba Mempaga, Bentung, Mentakab sereta Temeluh tetap dalam pengarap kelebih agi dalam tempoh pandemik Covid 19. Tuhan ngintu sereta kena sida Lerida Stephen Kadir sebilik ti ngintu raban gerija nuan ba PDAC Port Dickson ngambika ulih ngerembaika pengawa nginjil ba Port Dickson. Tuhan berika kami pengeliat ati, ati ti ransing ti nyadi pembela sereta penemu dalam kena ngemansangka gerija sereta mega eklisia nuan ulih pengasih nuan. Ba pekara dunya, kitai besampi ke semua dunya ti benung beperang laban penyakit Covid 19. Lalu ulih pengasih nuan, ti dalam nama nuan Jesus Kristus, geraika seluruh dunya ke ari penyelekai igi penyakit tu. Besampi mega ke program beri bekal vaksin ba dunya ngambika program nya enda dimanipulasi sereta dikena chiping ari kuasa besai ngulihka vaksin. Nya ngujungka menua ti lemi, menua ti benung mansang enda ampit sereta tepasa nganti kelalu lama bekal vaksin. Ulih pengasih nuan. Beri penemu sereta pengelandik ke semua orang ti megai kuasa ba menua Malaysia tu kelebih agi ke Yang di-Pertuan Agong Perdana Menteri menua Malaysia ngan diberi nuan diberi nuan penemu penemu dalam ti datai ari Yahweh. Ari segi politik ti enda stabil lalu baka nya mega ekonomi menua kami ulih ditabir urus enggau ukai ari unsur politik semata-mata. Lalu kitai besampi ke menteri sereta kabinet menua Malaysia kelebih agi befokus ke plan pemulihan menua Malaysia sereta fokus ti munaska pengelekai Covid 19 ti agi benung ngeruga rayat menua Malaysia. Kitai besampi mega ngagai program vaksinasi kebangsaan ti benung dipejalaika seluruh menua baik nya ba Malaya tauka di Sabah enggau di Sarawak. Kitai besampi ngambika program tu ulih dipejalai ke enggau penyampat ngambika herd immunity ulih dichapai ba ujung taun nitihka plan ti udah dilanggurka perintah. Ulih pengasih nuan. Kitai besampi ke bala frontliner staf hospital sereta mega KKM, bala sida sedadu, polis sereta ejensi pengawa ti nyaga pengelikun ba menua Malaysia tu. Kami besampi ngagai nuan Tuhan ngambika nuan nyadika terabai ngagai sida tu ti nyaga pengelikun menua Malaysia kelebih agi ari nagang penyakit pengelekai Covid 19 ba menua Malaysia ditu. Ulih pengasih nuan. Besampi ke menua kitai di Sarawak, iya nya ti udah tembu timpuh bepilih negeri. Kitai besampi ke dalam timpuh pandemik tu, bala ketuai enda beambi ulih ngagai rayat tang bala ketuai parti patut lebih fokus ke pelin muntanka pengelekai Covid 19 sereta meri bantu rama ngagai orang ti patut nerima bantu. Lalu kitai mega besampi ke bala anak ti benung besekula ngena chara PDPDR. Tuhan beri bala anak tu enggau penemu dalam lebuh sida belajar ngena chara online. Ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua eklisia kami ba Saint Mary, ari berekat, pengerai sereta pengelantang ti datai ari nuan, ngambika semakin hari semakin berindu kami deka datai ngagai nuan, kelebih agi ba atur perintah mindah dagang tu ngena chara platform online baka pengawa begempuru sampi, gempuru sel sereta pengawa ti bukai. Nengah chara besembiang live stream. Kami besampi awakka Tuhan ngena platform tu ulih mayuh agi dijengkau nuan enggau nadai sekat sereta sempadan. Ke ruang bilik kami, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan Tri Triniti ti Kudus ti ngasuh kami kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kami ari semua utai lalu ngiring kami dalam pemendar Nuan. Lalu ulih pengasih Nuan, beri meh peransang ati sereta pengadang ngagai menyadi kami ti benung natka penyakit dalam tubuh sereta mega roh, kelebih agi kitai ngingatka kitai sama-sama nyebut dalam ati diri kitai. Tuhan beri meh sida tu pengering, pengeliat ati, ngambika sida tau bulih penyaup ti datai ari Nuan Tuhan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami, enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampang enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan, lalu kitai sama-sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembahyang kami. Tegal anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa, Iya nyadi seruan ke kitai dalam serega lalu mai kitai sup pengidup. Ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nesal ati. Lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Tuhan ti Pemadu Kuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri. Dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati enti enda deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesai ke nama Nuan. Amin. Ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasihka kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai, netap lalu ngiringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri, enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia, enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Amen. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Kena Nuan ti beperintah kuasa enggau melia, datai ke belama-lama iya. Amen. Agi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, kitai datai ke pengujung servis kitai baka ke pagi tu. Ya. Sebedau kitai nutup ke servis kitai, terubah iya aku meri besai terima kasih ngagai Reverend Trevor ti mai jaku Tuhan ti luar biasa. Kitai import tu eh. Kitai import preacher kitai tu ari Sarawak Saint Helen. Lalu ngagai bala Saint Helen, Ministri Iban Kuala Lumpur, Merung salam kasih Kristus ngagai kita semua ba Saint Helen. Ya. Ingat jaku kongsi Reverend Trevor tadi ya, bejaku tentang pengelepas kitai, penebus kitai. Ukai ngena perak, ukai ngena emas. Tang utai ti lebih berega ya, kitai direbus enggau darah Kristus menyadi. Lalu ku iya lapan ayat 18 kingatka ayat 18 ti disebut iya ditu ya. Kita nemu. Jadi kitai orang Kristian mesti nemu. Anang kitai enda nemu, anang kitai ngumbai Kristian eh, ngumbai diri enda nemu. Kitai nemu kitai ukai ditebus enggau utai ti nemu rusak. Ingat, kita mesti nemu. Sebagai orang Kristian mesti nemu kitai ukai ditebus ngena utai ti nemu rusak. Nya alai ti kitai ditebus ngena utai ti enda nemu rusak, ngena darah Kristus, nama kebuah kitai deka ninggalka Kristus? Kristus nya pengelepas kitai. Nya menyadi. Terima kasih Reverend uh, Reverend uh, Trevor. Uh, lalu kitai datai ngagai jaku padah ya. Sekali agi, minggu tu minggu penudi aku ngenataika jaku padah tentang aum besai ninting taun iya nya AGM Iban Board deka diaturka hari 6 tu ila deka datai iya nya 3 hari bulan 7 pukul 2 lemai ngena Google Meet. Jadi Aku ngelaluka kita ulih datai enggau aum tu ila ya. Kita ulih kitai ulih datai dalam aum tu ila ya. Jadi nadai bepilih da ngachau kita kita awakka kita nemu perkembangan Iban Board ya. Jaku padah ti bukai ya kingatka tanggungjawab kitai dalam pemeri enggau pledge ya kitai ngagai Tuhan ya nya uhh janji iman kitai ngagai Tuhan ya. Masa kitai betetap kitai bisi janji iman tu ya kitai meri ke pledge kitai pemeri kitai ngagai Tuhan ya. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus ya. Penudi iya aram kitai sama nerima berekat ti datai ari Tuhan. Yahweh Triniti ti Kudus, ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu, ninding kitai ari semua utai, lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu, lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai muji Tuhan enggau lagu penutup tu. Aram kitai mansang dalam Kristus. Aram kitai belagu mansang terus kitai dalam Tuhan.